2 tarik te fasting thakise, 3 tarik te ami la chabi haraise. Etu pasor te aro 7 tarik te ami ke jungle ja time te guru pra marise. Moina toh khotom hobole ase de, koa rati toh bishi prarthana kurise, bishi prarthana kurise. February tarik 1, ami morning te uthise, uthi kena cha sa kha sat sat te ami ke phone ekta aise. Finally, finally. Ai, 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 chabi pa toh he. He, he. Hello family members, aro welcome back kuri ase. Aji toh apni khan la osor te ekdam khushi kotha loi kena ahi ase. Sabi, etu ki ase apni khan ke koi dibo de, etu ama khan eki logote khulibo de. Etu tu Jalukie pra aha laga saman ekta ase de. Aji tu apni khan ke ami khushi kotha loi kena aha tu. Etu last time moi video ekta banai kena, etu moi la gari la opor te video ekta banai kena apni khan ke dekhaisile. Kiman viewers khan, kiman family members khan, apni khan bishi jaga jaga pra, etu Nagaland ekla pra nohoi kena Assam pra, Assam tak tak pra ami ke enika modot kura, phone tak pra hoile bi, tai khan pra, kotha pra enika kuri kena enika ase, etu jaga te enika ase kuri kena, kiman manu pra ami ke support dise, eman sob ke ami laga family side pra ekdam khushi pa laga etu thank you, etu apni khan ke first etu janai di ase. Apni khan aji nohobole koi ase, aji laga video tu olop lamba hobo, bia napabi. Aji tu main moi mon kandi kena thaka time te ami ke ekta miracle pa, etu apni khan ke etu share kuribole karne moi enika aha ase apni khan osor te. Etu pra video tu skip nokurina sai dibi. Last tak aji la video tu lamba hobo, kile koise koile apni khan etia shuru pra koi dia ase. Hoise moi starting pra kobo. Etu last time gari laga chabi haraise koi kena apni khan ke moi video apni khan ke na banai kena dekha nisna, ajikali tu social media khan thaka pra kote jaga hoile bi modot bishi pai, support bishi pai, eneka ekta ase. Aro moi eneka video bana pra jaga jaga pra ami ke modot kuribole karne te etu manu ke log kuri di kena, etu manu ke pohonchai di kena eneka manu khan mon pra hoile bi jani kena thaka khan tu etu Assam laga manu khan, etu dealer khan ke, etu company khan ke kotha kuri di kena ami ke kotha kuribole di. To tai khan ke log kuri di. Eneka bishi log pai jai. Aro company khan tak pra bi ami ke call kuri kena tai khan ahibo. Mon te apni la gari banabole karne tai khan ahibo. Eneka koa khan bi bishi log paise. Ami phone number khan company laga bishi tai khan la contact number khan moi eneka likhi kena rakhise. First te ami ke Dimapur laga etu Nissan laga company laga malik khan, tai khan call kuri kena, tai khan gari banai dibole tai khan mon te tai khan ahibo, eneka koise de, tai khan ahibo. Hoile bi tai khan laga yate mon te aha laga charge to 35 mangise tai khan, 35,000 mangise, 35,000 manga pra ami apni khan gari start kuri kena dibo koile to ami 30,000 dibo. Ena koise tai khan, thik ase, tai khan ahibo, eneka thakise. Tai khan ahibo ena koi kena thaka pasor te aro ami laga saman etia ECM aro etu chabi switch khan pathai dia Dimapur te. Tai khan bi ahibo, apni laga gari start kuri dibole tai khan ahibole ase koi kena etu coming Saturday, coming Saturday night super te ahibo, tai khan Sunday morning te punchi kena etu morning te tai khan gari tu start kuri di kena, etu evening te gari pra tai khan ke Sibsagar te punchai dibo lage. Enia koise. Etu pra moi ahibi. Yate mon te aha laga bhara khan hoile bi, jabole bhara khan hoile bi, moi katibo aro kha loa sa, kha kiman apni khan rasta te khabole ase, aro mon te ahi kena kha loa khabole ase, sob moi pra expend kuri dibo. Eku nohoi, moi pra sob sai dibo. Aro ghor te mon te bohibole karne mon dukh nokuribi. Yate ghor te bohibo, kha loa khabo ena hoina. Gari tu thik kuri dibi, gari tu start kuri dibi. Moi pra apni khan ke gari khotom hoa pasor te, moi Sibsagar te apni khan ke punchai dibo. Kile Sunday din te tu etu gari taxi khan napai. Etu pra moi pra punchai dibo, aro Assam te tu tai khan gari train khan hoile bi ki hoile bi pai jai. Tai khan eneka Monday nimite tai khan Dimapur te jai jabole. Eneka moi tai khan ke kotha milai kena eneka thakise. Saturday te tai khan evening te ahibole thakise. To Sunday te tai khan pack kuri jabole thakise. To tai khan logote bi confirm hoi jaise moi. Etu pasor te aro Mokokchung pra moi ke aro phone ahise. Phone ahai kena tai khan pra kuri dibo. Tai khan kuri dibo, tai khan ke 30,000 dibi. 30,000 dibi, aro etu tu tai khan ke saman etu ECM, chabi, switch khan to etu Mokokchung laga taxi te pathabo lage. To tai khan 99% tai khan sure ase. Hoile bi 1% to tai khan kobole napare. Etu tu 1% laga to kun bi etu guarantee dibole napare. Hoile bi etia tak to BS6 khan, etia latest gari khan bi tai khan kuri kena pathai ase. Etu pra apni pra ama khan ke 30,000 dibi. Ena koro moi, thik ase, 10,000 dibo. Ena koise. Tai khan, okay. Nohole to apni khan to banabole para nai koile to ki kuribo koise. Tai khan etu to aro khorai kena dibo. Tai khan ena koise. Hoile bi apni to Sumo te etu ECM khan chabi switch khan to etu Mokokchung la Sumo te pathai dibi. Eneka koise. Ena kurina tai khan etu khan bonai kena, tai khan saman toh pathabo. Kun pra khulise, etu khan pra he aro fitting kuribi. Aro start kura nai koile toh tai khan pra poisa toh aro khoro wapas ghurai dibo na. Eneka koi kena, eneka ready kuri kena thakise. Kiman manu moi ke modot kuribo koi kena, etia apni khan eneka ola khan, apni khan ke blessing pabo koi kena, dangor biswas ekta rakhi di ase. Biswas nathaka laga miracle ekta kuri dia. Etu apni khan ke janai dibole mon ase. Ami ke eneka ponchai dibo koi kena ponchai dia. Etu tu sob tu Isor laga program ase. January date 2 te Nagaland fasting loi. Aro date 3 te ami laga chabi haraise, apni khan ke koise. Etu pasor te aro January 7 tarik, date 7 nisna te ami jungle te guru bisaribole ja time te guru pra mari kena eneka dukh pai kena bishi dukh, eneka kopal bia hoi kena etu hat sat etu pura komor khan bekhai kena eneka bishi dukh thakise. Hoile bi apni khan ke share kura nai. Ami la kopal bia hua laga eneka thakise. Etu opor te aru eneka chabi harai ja pra ami humai le bi bhal nai, khai le bi bhal nai. Bhabna to gari to eni engine bia hoise, nohole dusra bia hoise, bole to kot jaga te hoile bi bonabole pari to, hoile bi to etia to jana khan e janibo gari laga. Etia to etu chabi harai le to kotha to napara khan to etu loha tina hi hoi jabo. Ami bhabna korise etu loha tina te 40,000 hoile bi lobo nolobo koise, aru sathi khan pra to loha tina ki dile to 40,000 bi apni ke napabo, eni 20 eneka hi pabo de, eneka. Bishi manu eneka koa pra to mon dukh aru bishi mon dukh. Etia to upai nathaka laga ekta eneka kam ekta hoise. Upai nathaka laga eneka hoi ja pra etia to matha bi kam nokore. To bhabna korise poisa bishi chaile bi etu gari to bonabo lage, etu pasor te moi loa laga dam nohoile bi moi eneka bikai dibole karne manu la hat pra dhar hoile bi poisa to loi kena ena gari banabo koi kena moi bishi try kuri na mon dangor kuri kena thakise. Hoile bi moi bishi prarthana kurise, bishi prarthana kurise moi etu January laga moina nimite. To kopal bishi bia hoi kena thakise, to aman family khan, aman etu February moina to kopal bhal hobole ekta lucky din, ekta lucky moina ekta hobole dibi, ekta blessing laga moina nisna hobole dibi koi kena family ama khan etu 31st etu night te January moina to khotom hobole ase de koa rati to bishi prarthana kurise rati te. Aha kali morning to 1 tarik hobole ase, 1 tarik hobole ase, etu karne ama khan etu February moina to hoile to sob kam kurina jabole karne, nohole to ki ki hoile bi ekta rasta dekhai dibi de koi kena ama khan prarthana kuru de koi kena bishi prarthana kurise. Prarthana kuri kena ama khan humaise. February tarik 1 ami morning te uthise. Uthi kena cha sa kha sat sat te ami ke phone ekta aise. Phone aha tu phone tu kut pra aise? Jalukie pra phone aise. Kot pra ase? Koise, ekta uncle ekta pra. Apni kot jaga te ase? Koise. Moi tu Mon te ase, koise. Apni la chabi moi la hat te ase, koise. To uncle, apni kot pra kuri ase? Koise, Jalukie pra kuri ase, koise. Eneka asurit, eneka asurit. Kobole napara laga khushi. Kobole napara laga khushi, eneka asurit. To chabi kineka lobo? Uncle, uncle. Khushi paise, bishi khushi paise. Apni morom pra, apni morom pra Jalukie pra Dimapur te ja Sumo la counter te pathai dibi na, counter te pathai dibi na, eneka moi tai ke koise. To ena koa time te tai ki koise ami ke? Bhai, ami Dimapur te jabole ase, koise. Ami Dimapur te jabole ase, eneka koise. Ai, ami laga mon eneka dangor. Aji morning to ami Dimapur te jabole ase. Eneka koise tai. Eneka koa time te ami to bishi khushi paise. Bishi khushi pai kena ami koise, to nohole to uncle, apni to Jalukie pra aha time te, to Sofima, etu jaga pra aha time te, etu DC office, Chumukedima laga etu DC office. Etu napunja jaga te ekta bakery ekta thakibo. Apni morom pra etu jaga te dukan te rakhi dibi na etu chabi to. Etu didi ahi kena etu chabi to uthabo. Moi eneka koise de tai ke. Eneka koa time te tai etu jana nai. Etu bakery to etu jaga to tai junction to jana nai. Market etu bazar jaga to koi thakise. Etu pra moi bhabna korise, nohole to moi ekta didi ke hudi kena apni ke moi call back kuribo de, eneka koi kena moi tai la call kati di kena moi didi ke phone korise. To didi ke phone korise, didi to thik fasting thakise church te. To tai moi ke text korise didi pra. Aru bi didi ke moi text korise. Ekdam emergency ase o. Koi kena koa time te didi to bahar te olai ase. To didi ke moi koise, eneka Jalukie te ami la chabi pai kena ase koise o. Apni ki kuribo? Etu uncle la phone number loi kena apni ekbar junction te ulabi. Eneka koise de. To didi pra to, ai, naparibo to. Moi to 1 baji, 2 baji te bi aru church laga meeting ase. Etu pra Apni pra etu kunba la dukan te chari dibi, eneka kobi. Eneka aru koise. Etu pra to thik ase koi kena to moi aru bi didi la call kati kena aru moi uncle ke phone korise. Uncle ke phone korise. "Uncle, uncle, didi bi time church te ase koise. Apni Dimapur te town te CD Tower te ponchibo koise, ponchibo koise aru. CD Tower aru ponchibo koise." Aru bi ami tu aru bi bishi khushi. Eneka khushi paise. To apni CD Tower te ponchile to etu moi laga etu last time poncha ta ECM aru etu chabi switch khan etu to CD Tower jaga thik te moi la sati laga garage ase. Etu gari khan banai na etu la garage ase. To moi pra etu CD Tower jaga thik etu tower jaga te etu moi la sati laga etu gari bona laga etu garage ase. Apni morom pra tai ke dibo paribo koise. "Ah, paribo to, bhai, paribo to," eneka koise de tai. Ai, ai, ai. Ami to etu pastor to iman moina pra mon dukh hoi thaka to ek second te ami la mon to ekdam khuli jaise de. Ekdam khuli jaise. Moi bishi pratna korise etu time te. Bishi pratna korise moi. Ena hoina, "Ai, chari dibo to, apni mon dukh nokoribo, ami la sati ke chari dibo de. Ami la sati la phone number dibi," koa pra moi etu sati la phone number di dise. Di kena moi chari dise. To ami office te jai dise. Office te jaise. Etia aru bishi deri nohoi kena ami ke eni 2 hours, eni 2 ghonta thaki kena to sati pra ami ke phone korise. Sati pra phone kurina ami la chabi paise de, ami la chabi moi ke di kena ase de koise. Ai, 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 etu time te ami la mon to, aya, enika hila to, enika hili kena, enika hili kena. Khushi pa to, etia to khushi pa to, kot jabo na, bhabna to bi nathaka laga. Etu pastor sati pra ami la chabi paise de, ena koa pastor aru etu uncle pra phone kurina, "Ai, apni aru kam hoile to, apni ke dusra kam hoile to, apni ke kiba kam hoile to, aru phone kuribi, kam hoile kobi de," koa pra, ekdam khushi pa la tai ke etu koi dise. Uncle, etu video dikhise koile to, apni la family khan sob long life thakibi. Aru ami eneka mon dukh kura time te apni kot pra apni eneka olai kena ami la chabi pai kena apni moi ke chabi eneka dise. Ami la family ke ami la family side pra napaura laga khushi kotha etu apni la family te etu pohonchai di ase etu. Etu pastor aru etu sati pra to ami etu saman to ki kuribo na koi thaka te tai pra bus te pohonchai dibo. Aji rati hi bus te pohonchai dibo de koi kena etu bhara khan kiman fare khan ase sob tai pra sponsor kuri kena aru bus te pathai di kena aji morning, hey, aji morning pohonchise. Khula nai etia apni khan aru ama khan ekelog te khulibo koi kena ami eneka rakha ase, bandi kena ase de, ami bandi kena ase etu. Chabi bi bitor te huni ase, awaz huni ase, chabi bi. Etia ama khan ekelog te khuli kena sabo chabi. Enia kuri kena, video bishi lamba hoise koile moi yate end kuribo, aru gari moi fitting kura to alag dekhai dibo. Kali porsu moi la same eneka bimar ase koile to, apni khan bi etu fitting kuribole janibole karne moi kineka fitting kuribo aru kineka start kuribo, etu apni khan ke bona khan moi apni khan ke dekhai dibo. Video lamba howa nai koile moi bona khan bi last tak dekhai dibo, aru video lamba hoise koile yate end kuribo, ena hoina moi bona laga to moi alag type te dekhai dibo. Etu saman tu Dimapur te moi pra pothai dia, etu ECM logote ahi kena ase dei. Etu box, box hi box ase. Sorry, box hi box ase dei. Etu bitor te ase, etia toh chabi aru etu kiba tu dei. Aru na bhangibole karne sati pra eneka packing kuri dia dei. Kapur pra aro. Finally, pura packing, packing. Ai, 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 chabi pa toh he. Are baba, baba. Etu toh, etu khuli dibo, etu toh de. Etu toh, etu pra start. Etu start hobo lage, etu toh. Datsun Go, etu company laga ase de, dikhi ase na? Datsun Go. Etu ase de. Etia toh, aru etu toh ki ase koile toh? Etu toh ami pra pathai dia laga saman. Etu ami pra Dimapur te paribo naki koi kena pathai dia laga. Etu chabi switch, dikhi ase na? Etu chabi switch, aru etu toh ECM koi de. Etu toh moi pathai dia. Etia toh ami koa nisna video toh lamba hoise koile toh yate khotom kuri dibo, aru etu khan bana laga bi bishi lamba hobo. Etu bana laga toh moi alag ena dekhai dibo, aru apni khan kunba etu gari kinaka fitting kuri aru kinaka start kuri ase apni khan ke etu dekhai dibo. Toh gari bana laga toh alag type banabo dei. Toh chalo log kuri thakibi etu.